Horas marisi kita saluhuna paparanyo putta sirasa sila sabungan sualu turpuk namar hozaha tu sila lana bulak. Horas. Hobar sona taulahu na somal di namar pungu kita di sekretariat ton setiap malam Selasa. Ima namar guru kita taringot tarobo nang tu partuturon. Diobason masuk mati kina ti kita tu parsejarata ima taringot tu partuturon manang tu pazawon manang panggilan kekerabatan dalam adat Batak. Diobason ima nanang separgurota marhite na nibuaton ni narsumberta ima hadonita opudepan sialohau marboru siagian ba sayang gia matutu kita gir-gir manangin-angin asa marhite-hite panorangnya ni narasa sumberta boy martaba-taba parbinoto atta taringot tu paradaton desi habata otta songoni mak Horas marhita paparano putara ja sila sabungan sualu turpuk namar hoja kusilalahi na wulat. Horas. Kabar tu materi na di pasat ni abata program kiningani ima partuturon do pajawon tu buru parburu otak ate. Dia nausalpu nu kata parsiajari pajawon jala akai sema na masuk di horong ni ima namar dongat tubuh ate. Namar dongat tubuh. Songai masuk mahita tu boru. Marang parburuon. Aka ise do na masuk tu horong ni parburuoron. Aseta kastaboto. Na masuk ima ito. Marang iboto. Itu kan itu. Kalau dalam bahasa Indonesia saudara sekandung daripada kita sendiri. Ate. Ima. Arong disokon buru tubuh. Molo buru tubuh ima buru takas ninatoras niwa ate ido boru tubuh termasuk mai kelompok ni boru baru na boru ni suhut molo na boru ni suhut ima apalah iboto ni natoras ni suhuti molo bahasa Indonesia saudara kandung perempuan dari bapak mana baru disuhut dan pola gudang ate baru adong muse narirokonna boru apuan nah molo boru apuanon dan adong hubungan darah alai halak naro tu sada-sada hutan dia pun gabe boruna marang dia enggak mau gabe boruna dihutai ate marang ro tu sada-sada marga sian marga asing nasodong hubungan darah dia pun gawe boruna ate sah dor secara adat Batak nang di Parjabarat pe sah doon iwana di dokna boru apuan ate naro sian luat asing mana margana asing nasodong keterkaitan tu sada-sada marga marang sada-sada keluarga
dia mau gawe buruna nang secara taruh bodang masuk alai molo secara pada daton diakui dong ima guarna buru apuan na diapu gawe buruna ate baru asinyon na jod tabigi alai kurang atus sita adong guarna buru na gojong molo didokon boru na gojong on boru na adong keterkaitan na dipermudaron alido sian oppu Martino dohon oppu nama dang oppu sian oppu na Martino dohon odo na dimaksud boru na gojong ate ai sidwi boru nami boru na sungguh dia boru na gojong artinya boru sian oppu Martino dohon ado sudut na manang na ado generasi na ate padumuan inon nungado dihijab termasuk menok warna boru na gojong baru arang muse boru siha bolonan ima hamulian ni itani oppu panggopar igijang panggopar igijang boru siha bolonan namin na itu artinya boru ni oppu panggopari tiga anaknya mengalap boruaha baru boru nei ipahuta ku marga aha dan gitu so kita misalnya Raja Silai Sabungan boru siha bolon ni oppu ta tulang ta ima Raja Padang Batang Hari ini gimana mau para kita ate ima karena boru siha bolonan jala tarang doha istimewa ni ona te tarina para na biasa-biasa tabigi di son aka istilah-istilah on baru ada muse bere bahon ibe bere nah ase ta sepakati molo bere sude tubuni iboto niba bawa manang burua termasuk bere mai nah molo ibe bere marga hamulian nih bere boru niba artinya nama ngalap bere niba boru ido nama ibe bere alanido bere do ibe bere boru ainon ibe bere nama ngalap bere boru inon dan mungkin ada ibe bere molo dan adong bere borua oto logika ada alana adong do bere borua boru dan itu muli terus ada bawa baru adong mah ibe bere setakas dah untuk kesepakatan di kita selalu nang salah dihamu bere nami lo ibe bere nami na artinya dihamu ibere nami tubuni ibotona ibe bere nami nama ngalap bere niba bawa
Nah, sonari isa do nomor tulang rorobot. Bere do manang ibe bere. Isa do nomor tulang rorobot molo sama di Jabodetabek. Sama kan tulang rorobot tuh marga buta-buta. Iya. Oh iya. Iya, jadi ibe bere do nomor tulang rorobot. Dang do beri tulang rorobot. Molo sama di Jabodetabek ibe bere belum tentu ada hubungan darah. Ale ada hubungan darah. Naoloido tulang rorobot ni sada halak dogat tubuna. Atatu sinangin. Sona warwangin. Tulang rorobot tu silalai siraya permahan. Kan gabi war tulang rorobot dah. Naoloido samarga. Naoloido sa depan. Ima guarda lewat. Jadi Oma guarda. Itu korban nih. Harus lalu. Bagaimana itu? Ale lewat tutur. Lewat tutur dah gitu. Ya kan? Ima ate. Nah, filosofi ini dihita marbol. Arok kata ramaddo, begitu. Ada borudo, durung, hula-hula, toburan. Kalau yang kita pergi. Ada borudo, durung, hula-hula, toburan. Artinya hula-hula boruima na mengelului na marsari. Begitu. Hula-hula mah nama jalo do napasahat pasu-pasu ate. Dan ina deba istilah-istilah di akka damar buru ate. Adam dobe akka istilah unduk marmeme anak unduk marmeme buru. Artinya jangan dong diskriminasi, kesetaraan gender, itu kan? Untuk merawat anak, untuk marmeme buru. Orang tuh mardikan ala anak, dia bisa ngona diluwi, terlalu disayangi, buru down langsung ini. Dan gitu, jadi si konuduk do marmeme anak, uduk nang marmeme buru, ya. Adong pasti istilah nama dokon, ni tapul dorong, botar-botar gotana, ate. Gitu, dos do anak dohok boru, nampe masing-masing margana. Gitu kan, artinya boruon gabe patibo parik ni margana asing. Jadi si kon betro berlaku adil. Dan itu nita pula dorong botar-botar gotana dos do anak do boru nangpe masing-masing margana. Artinya persamaan hak ate. Adong dope na paling ninggan. Sikon elek nomor boru asa
asa BH, asa sunak kita. Karido. Asa sunak kita, sekenalnya itu kita baru. Aladido di piga-piga luar, terlebih di daerah Tobahul Bungan, Osanginon melalui hari perjebaran hasahatanda tu buru dasar filosofi nasida sielehondo buru asa di pos aka siulau nanai siulau hidup filosofi nasida dan hidup elek maborui alani dilabak koma disimbol koma pas hajat bertu nasida sian osang dan malua sian buru molo osang perjabaran di sana-sana luar. Ima artinya alana ado filosofi elek marburu asa sonangin atau horo alana akka boru hido na makobasi akka si hubasan molodong ulau di tonga-tongani hula-hulana. Imara na boleh pasal tabi nak pola gejang hola rondo arong piga-piga nak kena perlu sirdo horon dami na perlu botota imana kini ngalinon boru apuan boru nagojong dohot boru siha bolonan tersongoni barabang ate tungadong suku-suku muna partikianong pinasa matua muna ya Mau lihat ya matutus yang narasumber Ya. kami taringot tu Panjowon manang partuturon terlumobi taringot tu bor. kalau Jadi nang manakasi mau salinai taringot tu ibibere. Tersongonau mak au partija buku hima buru rajai buru si tanggang. ya Nama nubuhon buru si tanggang buru partija buku hima buru butar-butar. ya Alanido gabe au martulang rorobot tu marga butar-butar manang ditikiau marpesta di dokdo bapakku kan tulang rorobot nami ima raja siahaloho. Jadi tarsongot dia do mamerek siat iya. tulang rorobot buti mak Iya. mau lihat ya. Jadi boleh hati mak nunggu piga-piga hari di tariason taringot tulang roroboton nate nah taling tulang roroboton asing luat kan asing do pajon ya kapartuturon kita makatai majolo partuturon manang pajon dihorong di hula-hula di Jabodetabek molo di Jabodetabek do tulang rorobot inon setulang ni nani alap niba artinya dumpe manguliba asadong tulang rorobot niba ima molona masa di Jabodetabek alai molo lau kita tu sada luat nasi rak dan itu molo tulang rorobot berarti tulang ni natoras niba boru omak niba nah tasoka lakaman wangi tubuh ni boru girsang omak tubuh ni boru haloho jadi molo semua sada luat nasi tulang rorobotinon adalah tulang ni omak niba jadi di sisi orang iba nunga dong tulang rorobot niba karena tulang ni omak niba jadi sada do tulang rorobot molo semua dihitam nah alem molo na masa di Jabodetabek dumpe merumah tangga mana asa dong tulang rorobot nah jadi belum tabah hula-hulana tabah ma tulang rorobot nah itu kan tersongoni mah jadi taringok suku-suku minon
anggia sidoli mangida luat nado. Ate, molo namasa di luat Jabodetabek tulang robot berarti tulang ni nani alap. Ale molo lawi ta hutan luat nasi. Tulang robotino, tulang nyomak niba, tulang ni nani alap, tidak koma tulang mangihut. Ala gabidoho tiba martulang. Ala nainat tadi ba martulang gabidoho maiba martulakon gabi mangihut tulang maiba. Iya. Gabidoho maiba maju tulang. Ala tulang ni nani alap niba. Ate. Tersungguh niba. Arong dobe? Cukup mah. Ya, arong dobe hira-hira. Tarina marate. Dang pola gajang. Dangido asa haro takas do asa harong si tahu nahorota to aka generasi na mangihut to aka yang kota to aka halak na manukutu kita abui tapat orang ate mau lihat mari hamu aka manami marsanga matuata marsanga mau putar Raja Silai Sabungan marsanga mana kita mau para no puta Raja Silai Sabungan solo turpuk namar hoja tu silalahina bolak Horas mari kita. Horas.